lagi musim batuk pilek, anak malam-malam nangis batuk pilek, hidung mampet, nggak bisa tidur. Lakukan cara ini bunda, si anak akan tertidur nyenyak. Perhatikan bunda, ini ya, lihat. Nah, dipijit seperti ini. Nah, terus di sini bunda. Nah, ini nih, ya, pijit. Nah, terus ini, ya, ini. Nah, terus di sini, ya. Nah, setelah itu di sini nih, ditekan, diputar pelan-pelan. Oke, terus di sini bunda. Ditekan, putar pelan-pelan. Di sini, ini tulang, ini di bawahnya. Nah, putar pelan-pelan. Tangan kanan kirinya, terserah mau mulai dari titik yang manapun. Ya, lakukan senyaman mungkin sampai anak tertidur nyenyak. Semoga bermanfaat.